Hello dear viewers, this is Priya DEBBARMA. Thangnai 20 June 2024 ani YouTube channel hack ungjaka screenshot khlaiयै ang ani Facebook o upload khlaikya post ani je hack mani channel no abono rok nugui mankhana saimang khana ba nongni bwskango tini sawi khana rwnai mana manphika manphiya phade abono rok tini salayano ile hangake ang jefru horomai rok sabai akoi thuna boro kisa mobile nainani hinai net on khlai naimani nice manliya ang eta tlang thangka hackers rok hangke cinta nangka bahai kana account nang phirogui manphinai afro ang ekdom tongui chawi suk nangliya bahai ke khai kisano YouTube rok bosong solution nai tukha belakino anga jora samungo busy ingjak jibela message phaima rok ang nainani jora kwrui naijagya asuk dinisi kuno ongya ba sabla saiman ba hack onggan hinai YouTube khulok maliya YT studio khulok maliya pura data clear ke talang thangjaka afro se ang saimano ani channel hack ongmani ani kaisa friend Susan DEBBARMA bonang sainekha ani channel bahai thangka hingke nang ani kisa help khaimano hunjaka nga bo gosika ini help khainai je mansa try khlainai nai hinai hingke bo ani request na accept khlaikya abon baga hambai Susan, thank you for your help hingke sing online no samung khlaini chengkha monetize ungjak account kaisa nango abo sing khus khlailakya be khus khlaimani yagolo sing khoroksa sini jakno belakena borok kaham Simon DEBBARMA bini mankha ang binaro thangi saka je ani channel bahai thangka abo recover khaina bagi kaisa monetize ungka channel nango hingke nangni to tongo hingke nang ano kisa help khaimano nangbo help sanka help khainai nang nangka ke sadiano ani ang password rok rwnai hini bo sabi paiye bo ana help khaikya sing form fill up khaipuru sing ani Gmail demani kaisa Gmail abo miliya afur borok sakatamo obon rongni original account ya nongni recovery Gmail miliya hanchawng kendro alka account create khlaina dinchawng ka prang wanakha belakena wanakha babu haikang manchinai ani recovery Gmail bang pogui thangka hingkang afro belai ketebo tension haka pura depression kolai thangka alka channel create khaina dinchapuru wana suka angkai ang boba haike mannai cinta nangka wan suka haike mang 20 June nisimi 26 June jora phaikya ke bahike manchinai ani to match singliya je Gmail recover Gmail hine ang wan sugi rahmana be match singya ketal create khlaina dinchakam pore horongka ke ang surika kaitono surika surimani yagolo ang adini horono ang kaisa lama manai thangka mobile logani check khlaikya check khlaimani yagolo hingke ang mankha ang ani Gmail ketal mankha Gmail ketal mane iko ani je recovery Gmail abo to ang mankha 26 o hingke sing teisa form fill up khlalai sing teisa online samung tangna chengkha 12টা 11:30 abo hain jorani simi pura phung glangsa ai thangka 4টা 4:30 jora ena sing hordi por 2টা 3টা rogono sing form fill up khlaimani yagulo je Google o borok je singno reply rohmani aburo borok sari khaje recovery Gmail ani milikha hinai borok sabuta ani recovery Gmail milikha obono nungno original o account ni malik hinai borok saka apro Google team rok accept khlaikya aboni yagulo hingka ke an bwkhate kisa serai ngi tongthoka hingke sing bwkhate kisa serai wngkha hingke apro hingke sing tebo samung tangnani chengkha 3টা 4টা abo hai rok ongui thangka sing recovery khlaimang 4টা 4:30 abo hayo ani Gmail data back manphikate ani account YouTube account ba ang back manphika keboni ba Facebook keboni ba YouTube account abo haike talang jagui tongo no je hack ungjaknai rok norbo bwkhao kosto manui tongani hinai angkha khayo hingke try khlainai mano norok jodi no norokni account recovery khaimo chungkhe o WhatsApp number o norok text khlai tei ani hack mani ang norok share khlainani muchungge ang tini ani video no ang swnamka tini se ani bwkha serai siwo norok ani o video nugui tongkha hingke like tei subscribe khlai redi so take care and be safe.